Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Правительство ҫуртӗнче терроризмпа кӗрешессипе тӗрлӗ ӗҫсем тума палӑртнӑ. Ларура Канаш районӗнче ӗҫленӗ комиссин пӗтӗмлетӗвӗсене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Республикӑри район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешессипе мӗнле ӗҫсем тума палӑртнине пӗлтерчӗҫ. Канаш хулинче тата ун районӗсенче пӗтӗмпех лӑпкӑ комисси членӗсем ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене ӑнсӑртран пулма пултаракан чрезвычайлӑ лару-тӑрун хӳтӗлес ӗҫе пӑхса тухрӗҫ. Унсӑр пуҫне ларура транспорт тытӑмне сыхлас мелсене тата ҫывхарса килекен уявсем вӑхӑтӗнче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ.